Ko tōku moenga. Ko ngā kōrero nā Marie T. Waiomio, ko ngā pikitia nā Darcy Solia. Ko tōku moenga. Ko tōku moenga. Ko tōku moenga he waka teretere moana. Ko tōku moenga he rererangi rere runga rawa. Ko tōku moenga he motopaika rere tere. Ko tōku moenga he motopaika rere tere. Ko tōku moenga he tereina tere te rere. Ko tōku moenga he tereina tere te rere. Ko tōku moenga he motokā tioro tioro tioro. Ko tōku moenga he motokā tioro tioro tioro. Ko tōku moenga he waka ātea takahurihuri. Ko tōku moenga he waka ātea takahurihuri. Ko Tōku moenga he hāmaka pīoioi kia moe ahau. Ko tōku moenga he hāmaka pīoioi kia moe ahau.